welcome to my YouTube channel. Ning thelo kadokave sitame mesen lang, lapen neli sitame mesen lang. Pini abangke isi a-recipe si paklang ponji, lake dongkek. Lasi dongkek pen voti a-recipe si bonai ponji. So kadokave tame kecheng pen kejut an nanglangdunbom tha, paklang ponpo neli kosonsi kebonai ma. Dongkek abang ahan si tunji po, dongkek abang ready laplo, labangke dongkek. Labangke dongkek fresh, la dongkek lo, and voti abangke lason panghang pondet po ho. And pipi a-ingredients si nangji ma paklang ponpo. First voti abangke lapu panghang detpo. Ready. And labang lapu. Voti abang lapuson mix pondetpo. Ladak paspuron pidunpo, paspuron, nohru, piyaj, lapen labangke voti abangke mix etlo, last si pidunpo, and labangke dongkek. So labang pasodetpo non. Jangthu abang pa-ong hoipo. Jangthu pi-et pen paspuron pi-etlo, ladet penke onion lapen hala nohru setame jokdun phitlo, lapen alom o aphi ingti lapen tharmis tame jokdundetlo, ladet penke fresh la dongkek arvo setame jokdundetlo, ladet penke neli ingvui si kupondetpo si paklang ponbompo nanglitum aphan si. Easy recipe lo labangke, mathalo nanglitum aphan sitame share ponpo. Lasi non abangke kup-et pen ako check thulo, dongkek abangke asap nangmenlo amatsi neli voti setame etdundetlo, voti abangke lapusonsi etdundet pen neli ingvui dunphitlo. Jate kesek sedetji aphan lasonsi neli ingvui ingvui pen alom o aphan ako neli dip pondetpo. A-flame abangke neli medium pen high angbong si lason pibom, jo non abangke asap men hoi apotsi neli kupondetpo. Si thang abangke neli dali pen ok hi ok si tun ponji, lasi paklang ponpo. Non abangke piyaj ladak jokdunlo, nohru setame pidunlo, lapen ingti, tharmit, nohru kadokave joklap pen lapusonsi mix pondetpo, ladet penke neli piyaj heihui nangmenlo pute dali setame jokdundetpo, and non abangke hala thijok ok setame jo a-piece neli pabiheklo, lasi ladak non jokdundetpo. Lasi non abangke la jok-etlo apotsi neli la ingvui pondetpo, la ingvuidetlo pulo tangte lang dungdundetpo. Lang abangke neli chokchit ansi pidunpo, nanglitum ninghang, nanglitum adali ko-an ongkom ma. Lapen ihinat abangke ahan setame dongkek pen voti ahan setame nangmenlo apotsi neli rungponkokpo. And non abangke lang kedung aporlo apotsi la dali ahan along setame lang dungpondetpo, lapen kup chek si whistle 10 to 15 times bak neli pipondetpo. Ladetlo pulo tangte rungponkokpo. Labangke dongkek pen voti ahanlo, labangke men-etlo, lapen ethang abangke la dali setame nangmen-etlo apotsi labangke dali pen ok ahanlo. Si lake simple recipe lo. Hope nanglitum kelang pen setame ning chingsampolo. La-an henlo pini a-video abangke. An jo non abangke kadokave kamtang-etlo, lasi neli video setame pajutponkokpo pusi neli mathaponlo. Lasi pini a-recipe abangke simple pik, si mathalo nanglitum setame. Hope kelang pen ning samponlo. Si kadokave aphan setame kecheng pen kejut an nangkelangdunbom apot akero parpiklo, nanglitum angbong neli channel along kimi lang pulo tangte ke-subscribe aphan si chiningrilo. Si la-ansi neli video pajutponkoklo, kadokave aphan setame kardom pepajiriklo, kardom, bye bye.